ភាពសូមចម្រើនពរដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នានិងមកស្ការដឹកគុណផងដែលបានចូលរួមមើលនៅក្នុងពេលយប់នេះអាត្មាចង់និយាយអំពីការថ្វាយទៀនបន្ថែមពីមុនទៅទៀតខ្ញុំដោយសារមានញោមគាត់នៅតែសាក់សួររឿងការថ្វាយទៀននឹងដដែល ហើយអាត្មាចង់ឲ្យគាត់យល់ត្រូវក្នុងរឿងហ្នឹងគេហៅថាទៀនប្រកបដោយបញ្ញាខ្ញុំទៀនប្រកបដោយបញ្ញាទៀនប្រកបដោយបញ្ញានោះវាជាទៀនប្រពៃពេលណាដែលញោមមានសទ្ធាប្រសិនបើសទ្ធារបស់ញោមមិនប្រកបដោយបញ្ញាទេចង់និយាយថាសទ្ធាដែលខ្សោយបញ្ញាមិនមែនមិនប្រកបទេសទ្ធាដែលខ្សោយបញ្ញាទេវាអាចនាំមកនឹងទុក្ខទោស អាចថាធ្លាក់ខ្លួនទៅជាទីបោកប្រាស់របស់ជនដទៃអញ្ចឹងឬថាបើមិនធ្លាក់ខ្លួនទៅជាទីបោកប្រាស់ទេក៏ការថ្វាយទៀនរបស់ញោមនោះវាអត់សម្រេចជាប្រយោជន៍សុខដល់ជនដទៃដែរបើសិនតែញោមថ្វាយទៀនមានតែសទ្ធាដែលវាខ្សោយនៅបញ្ញាវាអាចថាទីមួយគឺញោមអាចធ្លាក់ទៅជាចំណីបោកប្រាស់របស់ជនដទៃ ជួនបោកប្រាស់ហ្នឹងអាចបោកញោមបានបើគេមិនបោកទេយ៉ាងហើយណាក៏ញោមថ្វាយទៀនទៅអត់សម្រេចប្រយោជន៍ដល់ជួនដីដែរដូចថាវាបានផលតិចផលក្នុងទីនេះអាត្មាមិនមែនសំដៅអានិសងដែលត្រូវបានមកអ្នកថ្វាយទេសំដៅយកប្រយោជន៍ដែលវាត្រូវបានដល់អ្នកទទួលណាព្រោះធម្មតាយើងថ្វាយទៀនមិនចង់គេបានសុខទេសត្វតែយើងធ្វើទៅទាំងងងឹតងងុលបើនេះថាវាអត់ភ្លឺដល់ពេលអញ្ចឹងការឲ្យរបស់យើងទៅដូចបាច់ ក៏ទៅក្នុងសមុទ្រដាក់ទៅភ្លុងដាក់ទៅភ្លុងអញ្ចឹងណាវាដូចបាច់ប្រប់ស្រូវទៅទន្លេអញ្ចឹងបាច់ទៅហើយវាមិនឃើញដោះអីវាយើងបាច់ទៅស្រែវាគ្រាន់បានដោះខ្លះចេញជាស្រូវចេញជាចំការមកវាយើងបាច់ទៅក្នុងទន្លេវាប្រសាទទៅតាមទឹកអស់ទៅវាបានអីមួយទៀនដែលប្រកបដោយបញ្ញាហ្នឹងគេហៅថាទៀនដែលសម្បយុទ្ធគេថាមហាកុសលសម្បយុទ្ធណាវាវិសាវិធម្មគេថាមហាកុសល ដែលចិត្តគឺទូសធានសម្ពយុទ្ធដោយញាណគឺបញ្ញានៅក្នុងរឿងនោះអាត្មាចង់និយាយពីរឿងប្រាក់រឿង5យ៉ាងណាទី1និយាយពីរឿងចេតនាកាលណាយើងនិយាយរឿងទៀននិយាយចេតនាឲ្យនិយាយរឿងបុណ្យឲ្យនិយាយរឿងចេតនានិយាយរឿងចេតនាវត្ថុទៀនបុគ្គលអ្នកទទួលទៀន 3តម្រូវការគឺភាពចាំបាច់ហ្នឹងហើយហើយនោះប្រមាណញោមអ្នកថ្វាយទៀនណាដែលហៅថាថ្វាយទៀនឆ្លាតណាស់តើទៅយល់រឿង 5 យ៉ាងហ្នឹងបើញោមយល់រឿង 5 យ៉ាងហ្នឹងខ្ញុំធ្វើបានទាំង 5 ហ្នឹងការថ្វាយទៀនរបស់ញោមហ្នឹងលោកទសាថាថ្វាយទៀនប្រកបដោយបញ្ញាឥឡូវអាត្មានិយាយពីរឿងចេតនាណាញោមខ្ញុំក៏ធ្លាប់បានដឹងមកច្រើនហើយអ្នកឲ្យទៀនទៅបានណាចិត្តដែលយើងចង់ឲ្យគេហ្នឹង យើងនិយាយខ្មែរយើងថាចិត្តចង់ឲ្យនោះគេហៅថាចាក់កិរិយាចេតនាចាក់កិរិយានឹងគឺលះចេតនាគឺចិត្តហ្នឹងទេពេលណាដែលយើងគួរចិត្តចង់ឲ្យគេហ្នឹងអានឹងគេថាចាក់កិរិយាចេតនាអាចាក់កិរិយាចេតនានេះវាមិនមែនកើតឯងទេវាមានហេតុរបស់វាធម៌ទាំងឡាយកើតចេញពីហេតុយើងពិនិត្យមើលហេតុរបស់វាទៅវាមានព្រោះដឹងថាហេតុរបស់វាគឺអ្វីពេលណាដែលញោមច្រើនដោយការពិចារណាច្រើនដោយការគិត សម្លឹងទៅក្នុងទីណាមើលទៅក្នុងទីណាឮអីសម្លេងអីក៏ដោយកាលណាយើងចាប់បាននៅអារម្មណ៍ដែលជាទីរុនៃចិត្តខ្ញុំមិនថាសម្លេងឬថារូបណាដែលមើលទៅហើយវាធ្វើឲ្យយើងលំបាកលំបិនផ្លូវចិត្តឃើញអ្នកដទៃកើតទុក្ខខ្ញុំសម្លឹងទៅឃើញគេកើតទុក្ខខ្ញុំលំបាកចិត្តចង់ឲ្យគេហ្នឹងខត់ចាក់ក្តីទុក្ខហ្នឹងហើយបាននៅក្តីសុខម្យ៉ាងវាជាការរំដោះផ្លូវចិត្តរបស់ខ្លួនផងពេលដែលឃើញគេលំបាកខ្ញុំ ខ្ញុំដើរទៅគឺឃើញគេលំបាកខ្ញុំលំបាកចិត្តតែអ្នកខ្លះមើលទៅអត់អីទេពួកមនុស្សវាអត់មានមេត្តាវាអត់មានករុណាសម្លឹងទៅជន់នៃការទុកធម្មតាសម្រាប់មនុស្សដែលមាននៅក្តីករុណាពេលដែលឃើញជន់ដីដល់ក្តីទុកវាចេះតែមានអារម្មណ៍មិនស្រួលមានអារម្មណ៍មិនស្រួលខ្ញុំការថាលំបាកចិត្តតឹងទ្រូងតឹងអីដូចថាវានៅមិនសុខអាចិត្តហ្នឹងខ្ញុំជាហេតុអាហ្នឹងដែលអាត្មាកំពុងនិយាយអាហ្នឹងជាហេតុអាហ្នឹងឯងជាហេតុ ដែលជំរុញឲ្យយើងនឹងឯងចង់សង្គ្រោះគេចង់ចាប់យករបស់ដែលយើងមានឲ្យគេ
อาตรองไอ้จัดยังจองเอาไอ้เกนุกาตาจ่าแกเจตนาอาตรองยังอันนัดเกนุวิจิปปะหายวิจิหายนอมายังเอาไอ้ยังจองเอาจิกาแกเจตนานั่นเตียนเนื้อตรองนั่นแต่หากแต่เตียนคือเนื้อตรองจ่าแกเจตนานั่นมองจัดยังจองเอาไอ้เกนุจิจ่าแกเจตนาอาใดอันนัดเกนุจิปปะหายบุเบียอาการดันดัดเกนุก็จิปปะหายจิหายขางดาวเราไปอาจัดจองเอานี่เชี่ยจ่าแกเจตนาไม่จีเตียนเตียนทำได้ย้อนนั่งยมมาเตียนนะเป็นอะไรลงใจเรื่องเตียนลงใจเรื่องจัดนั่งเตียนเตียนกันนั่งเลยมันไม่นาเตียนเลยเรื่องวัตถุยังสำหรับเอาแค่วัตถุเตียนน้องตายจราอันตามกำลังวัตถุเตียนอย่างนั้นหรือหาเตยจะเตียนพิซาเปรียเตยจะเตียนวัตถุเตียนหรืออเมสเตียนอย่างมองปัญหาแต่เตียนจอมคือเนื้อจัดโยมเราทำเป็นเต้นเต้นยมเอาแต่ยมเมียนจัดจองเอาไอ้เกนั่งก็หาแต่ตีนบานเลยมันตอนบานเอาไอ้ซ้อนนั่งไงไอ้ยืมมันตอนบานเอาไอ้ซ้อนนั่งไงตรำแต่กู้จัดตัวทั้งจองเอาเนี่ยนั่งดอแล้วจองช่วยดอแล้วดาวหัวตัวซ้อนนั่งมันตอนบานเอาไอ้ไปเราเองตอนบ้านซ้อมจัดตุกยังไงฮะซ้อมจัดตุกมาตามพิศาเปรียกาตาปุ๊บไปเจตนามนชนะเจตนาอภาระประเจตนาจัดวิมิตใบลมดับอ่ะวิมิตใบเม็ดใบลมดับไอ้คือใบกาถ้าใบกาเม็ดใบลมดับปกการันยีลำดับวิมีกับปูเตียมอันนี้ใบกาละตะบงไดจีกำรัดในจัดได้ได้จองเอาอีพันมันตอนบานเทยมันตอนบานเทยกาเอาอีอันนู้นข้าตัดเตียนได้ยมบางยมเชี่ยมโนหันนัดเกยยมเรื่องเตียนต้องถวายบานเงยแต่สมัยทำมันตอนบานเอาอีซีซ้อนนั่งไอดาเตอร์สำลังเตอร์คนละลือกีกาตกน้องจองแต่จุยจองแต่ไอ้น้องบันไดถ้าปกปะเจตนาขนมเตียนบางยมเมียนมาได้อันจองจุยอันกูจัดตกจำตลอดมาวิ่งกับบ้านเลยหรือถ้าจำเบียนเปลเมียนเบลีเมียนสมัติเพียบจำจุยก็หากตัดเตียนมาได้หนึ่งเงี้ยจ้องอ่ะสับบล็อกต่างหลายเธอบอลมันเงี้ยจ้องการปฏิบัติบอลการเงี้ยเงี้ยท่าดาวเปลโยบานเอาไอ้เธอพ้องขนมกันนะได้ยังเอาไอ้นุ่งอ่ะจัดได้ยังเมียนหายเตียงได้ยังกระปงได้เถื่อนนุ่งแก่ท้ามุ่งชนะมุ่งชนะจัดหรือมุ่งชนะเจตนาในเมียนมวยเตี้ยเป็นโยมเอาซอกรุบตะหอยโยมเอาสไลด์ใบตะหอยกรอนแต่นักดอเรื่องจ้าบอกล้วนนะเจตแต่เตะอ้อจมพัวไว้ได้อันมันเฟื่องเมาอันนู้นแกหาท้าอัปราอัปราประเจตนาโน้นแกหาแต่เตี้ยนโยมเจตนาเตี้ยนเป็นใบหนุ่มในเยี่ยมซาเทียท่าเป็นโยมเคยเกะตกเคยไอ้เขาจองเอานะจองจุ้ยอันนู้นหาท้าปกประเจตนาบอกโยมกัดกูตกมูลหาคุยจัดตกปน้องก็หาแต่เตียนได้ยังกันมั้ยปน้องก็หาแต่เตียนน่ะน้องไงเตียนเกินน้องไงไปได้จัดแบบมันการล้างเวประชางมวยได้กำนันจัดแบบนั้นอ่ะนานาเมียนจัดแบบนั้นซ้อมตกก็รอซ้อมจัดยังไงตัวที่อันมันตอนเมียนสมัติเพียบมันตอนเมียนเปย์เวรียมันตอนเมียนกำลังเอาก็ได้แต่บ้านกูจัดตกยังซ้อมจัดจองช่วยเกินจังไปนาได้บ้านออกกะช่วยมองนู้ก็หาท้าเตียนได้ยมเตียนน่ะนะคือจ่าแกเจตนาน้องเอ้ยให้ขนมกันนะได้ยมเอาแต่มาโดนเราจัดแบบนั้นการทำมนต์อย่างนั้นน้องก็เตียนได้เตียนได้ตีปีนะเอารวยเฮาได้ยมจับสอบกรุบนักเคยเรื่องจ่าบอกล้วนตรายอตักน้องเรื่องน้องน้องก็เจตนาได้น้องก็เตียนได้ด้วยเนี่ยนักเวียนใบอ่ะการนันยัยเรื่องเตียนให้คือกินยัยเรื่องใจกินยัยเรื่องจัดให้ยมยัยสาวสับถ้าการนันยัยเรื่องบ้อนในนังบ้ากินยัยเรื่องจัดหอยเรื่องกายนังเวจานได้เวียจีเรื่องบทตอบมาซ้อมเองแต่สำคัญเรื่องพลอยจัดนะไอเรื่องวัดโทสำหรับเอาไอกบทตอบมาซ้อมได้แต่จานมันสำคัญเองทำไมเลือกเรื่องมวยในขนมสมัยปองเมียนเนียงมันเนี่ยนังกอดจีเตียใส่เก๋ปูนในประเทศอินเดียเมียนเตียใส่จีเดินนะเมียนอาเตียไซมาประเภทนู้แกหาทาวันนาเตียไซวันนาเตียไซจังใจแต่ขยมมราแกได้แต่ปัญไตเรียงเมียนมกเมียนหมดแกทาขยมมราจนขปุ๊บไอ้จังเมาเตียไซมาประเภทเตี้ยคือเตี้ยลำดับเตี้ยบมพดเตี้ยดอตมันแต่สังกะทาเกมแกจับตกหายกายชมาโลโดบานจงเตียไซเพ็ดนั่งแต่ทะเลไกตาโลโดยังมองยังโลมองให้บ่เกี่ยวกันนะบ่เกี่ยวกันในขนมบ่เกี่ยวกับขนมในขนมเตี้ยนั้นสัตว์ยาวขึ้นในจิตประเดี๋ยวปุ้น
bàn cầu bó cầu nó cầu nó đôi cầu chẳng đôi cầu cầu những cái anh lộ đồ bàn tiền cả nơi nào bàn to đây cứ một ruột phọt vì tầm này bảo kê thì cả móc nhom kê cả móc nhom kê à bốc nhom kê mà ai nhom kê ai do cầu nó từ lộ chạy chạy nên đang bàn tiền cái tiền tiền mình muốn sáng ngày cái lộ chào là thế nên nó cro đấy nhom cro về tận đấy ấy thơ ca cái bọc sợi bọc sợi bọc ấy phải bị dụng ngựa bọc co đập về ngựa bọc co quạt sầm lăng từ lơ phun nổm sầm lăng từ lơ phun nổm khơi bị khẩu từ lơ phun nổm lơ khơi phun lơ lông nó ở trong quyền prom chụp sao họ chết được cơ thể bị khẩu lông thơ ấy nó chan bài cái hỏi bạn định buồn chứ bạn đang thả lông thơ ấy đang bật lông chỉ riêng bạn để bạn thò ông khác cô các bạn là nghệ chẳng thấy đòi dụng tích lục sang từ ông khác cũng ngơ vì nhẹ bị dụng lục và to dụng chưa đâu từ ông khác tiết mà lâu dụng chưa đâu luôn ngơ mọc bảy đối với trong phương viện ai thì phải che to này vừa lục của trà nó phần liếng nó cất nó chật cất than lục than bay cái bầm thơ ấy tới lâu la để buồn dụng hỏi quật cất smart luôn quát đó nữa và lời đang chẳng men lục đánh men để ra tua sạp anh ấy vừa lục lại tại vừa lục vì muốn lục ở phương to phương đây xa lục đã hủy đẹp này thì bà mà điền bà đại giác có lô bà đại bạc thoa này lục chẳng cròm lục ấy chứ nhưng vì nơi tòa phật ngày mối võ ông cho vì lơ phân nông trong tập bận bạc hay võ ông tới nó mình men tờ rô bận bạc đây chóm nhưng tờ rô niên đang thèm đoàn rồi ông chám nhưng phụt nó đôi vì là việc đôi mai ở chám tờ khlo mơ câu ngày na ban câu nó bị chết đang khâu đang tới tàn chạy kê vía miền tòa sầm bạc nó chám nè trong tờ ao bạn mình toàn ao ba để khai câu nó ắt chế tục đạn mẹ ơi khác nhúc ao toàn chạy kề ao thì lòng chân đang coi từ lăng thang về nãy bàn câu anh đang khâu đang trời từ vì chế độ gì tục đại vì miền cua sai đang khâu đang trời chặt tốn chạm chạy kề ao thiên chạy tem đòn này đôi khné nhom và bột á lòng chân á coi chạm mưa nhom thoa đẹp ong trời sầm đai anh tây vườn dừa trời bao bằng hai đòn điên đang miền bàn tay vì toàn miền pê để thả niêng vừa toàn đòn prom nó cao là tua là những cái nhung cả thả ông bạn đi sai toàn miền à toàn đòn cầm đất đại trời ao ấy ủa là bóc đại dương miền hay bên che tao đây nhung ao khác tại ban chỉ bây giờ thì sầm đạp dương giống đôi tham đôi nhốm che sầm đai tới bảo bàn bán đang đang mạch đang na cái khác đạp bàn là đạp bàn tại bây giờ đây phong chỉ ba lo bên này đây phong chập đam chiên trường tới nó chỉ ba lo nó chặn đang tập bàn luôn vì xe chẳng bây giờ thì giờ tha sman đạp bàn ở tới chê có chê tới tại vì sao bọn ông bắt lo bọn ông từ những rong chăm dần miền kề miền trop trong trái đấy bàn tay ở toàn đọt pê ngay nó khơi nhảy khơi thả đọt pê lớp đất này từ móng đọt pê cho từ nó bọn môn từ nó trong vòng hai kilo này nên đang khơi nhổ môn từ cắt một lại nên đang thơ cá nữa cho cái lớp nóng đọt pê nên đang từ nhổ miền bàn sấy chia tia xạ tia xây cái miền ấy gì miền này giờ cả tụ à trong cả tụ kềm hô hài nữa cái ta bột bột cái tổ nhôm cho môi score đó nè khai nôm say cái đấy à cái tổ nó trong à cái tổ mai bị đám gì ta mà thọ nó bị tôi gì ta nè chăng anh đấy men cá mấy cái tổ nhôm cái bột môi score mấy cái nọ trong bậc kiên pre nhôm miền chặt trong áo chứ mình men là đặt pre hay thế nếu là ham riêng pre tiền phần nào rừng chặt trong bầu chi bị xê nhỉ nhôm nhà khác thoái tiền phụ đặt nhôm nhiều lấy thoái tiền phụ đặt mẹ sổm tiên nè ở miền tỷ păng dây ta chả cha cồn mê na vía là khay là khai dương khơi cho vía nát bể nhang ao nè khá chắc nè nè khá tiền men pro nát đây nhung pro trong đầm co đầm càng ao đôi mũi tịt ta thằng mình nè thoái tiền bể men nát bể đây nhung bể miền ấy quân nát đây phong oxa na mình là bại đi cồn sạch phong bàn tay chôn nè thoái tiền bể nè nè cro là ham này thoái tiền bể pro trong bầu chi mình men pro nát đi trong đầm co làm ca trong bầu chía nó cười như rúp á đập về giang dọ bay cái tụ bò điên này thọp xì nó nương thơ luôn ai nó màn mà đông đấy tầm rong tầm đầu bong phần cận đồng chất ở nhóm đồng kia đồng kia tha bè đang đang dầu ọt đấy anh ấy vì là việc dây ta sập ngày từ chỗ bồn lô lôi tây về hiên châu này đang lô lô ọt đấy đang long chăn tha tha ọt đấy เทศนาโจบอลปรามร้อยลกเรามกลกทาที่นะทามตรักอ่ะโยมปลาเห็นโจบอลเนี่ยลอยแตกไปอันนั้นเนี่ยสลักรอยกันเตอร์
มันกลัวนะบานเตยถวายเตียนปูนปานเนี่ยเบาคอยมีเห็นโจลุยเตียนคลายลูกเท้าการวิธีบอลคลาเห็นโจได้ยมลุยเตยเปย์คลายเกท่าแต่เตยมันกลัวนานจังซะเนี่ยน้องก็โดยขึ้นได้กระทำไปเปรี้ยมันตัวเด้ปองเตยตัดเตี้ยเสร็จไทยเนาะเวียงปองเนาะเนาะพอเสร็จไทยก็จำในมุนเราสะสะดัดเนาะปองโมชันใบกับตัวอันเนี่ยปองเตยด่าเตยยมจังโบชิวก็ด่าเตยด่าสาดเนาะกรอนตัดด่าหายยังเปรี้ยดังจัดปองเมียนประจัดตะวิเชียยมประจัดตะวิเชียนึกไอ้ดังจัดเกย์บานปองนางท้าโอ้เนี่ยนึกอ่อนจัดตาด่าเตยกระทำตาทางกดมันชานะจำมือแบบปองตัดตัวตาบ่อไอ้ให้ตัดบาดให้từ một tí bạn bao trào lại đó giờ ở tập bàn đó nên nó cần trong ạ cần thập đẹp bạn bảo ông chặn đấy cái tụ nhé từ tiền thì thay bạn à nào thật bận được nó chạm nó làm bay cái mồi niên nó on tôn chất và sam phốt na nghị mờ rồi bây giờ non ở lại cà cầm rán nó quỳ chăn ta nóng một đời chăn ta nung cái tụ nó cà cầm rán ta nóng chăn ta nóng chăn ta nóng hỏi ở miền ở ở miền đào từ na ở niên sáng sấy cứ đào từ bọt tiền ฉันให้เธอบวชมาเลยตำรองเธอบวชกับเอาเนื้อดูเกียบดาเธอไล่เซนเตียนเดินกระทั่งบอกแบมชายได้ตามเบอร์เธอเตี้ยนะนุ่มอายุมันรอบอกฉันให้เธอบวชมาเลยโยมเมื่อปีตักจัดในประโพธิ์นะโยมดาบใบดาซาตักจัดในโบได้ซาได้บอกเธอเถื่อนจังบอกยุลยามันดูยุลก้าโยมเป็นคลาสเธอดาซาตักจัดเนี่ยได้ยืนในยีพิซาทำแบบยืนท่าเออรู้เนื้องอปรู้เนื้อเกย์ก็มันถูกฟอลไปเรื่องเกย์สายไทยจะเลยยืงยืงทายยังกับบ้านนั่นยมตื่นสายแบบนั้นปันมนุษย์ได้ต้นเตี้ยมพลอยกำลังพลอยจัดนวิตต้นชีวิตต่อยังช่วยดศได้เด็กประพุทธนักปองคอมเทยยังนำใบดศตักจัดในน้องบ้านมันยองเตสัตนั่งในตะลังงงยังในตะกับปุบตักจัดเลยในตะยูเท้าเปรียนนักปากกาหน้ามชันเตยยัยยัยไงใครเลยเลยเมียนจัดน้องกาทวายไปได้เวียนได้จ้ะเวียนได้จัดอยู่อยู่เตยเลยเนื้อบัวไปแต่รวยเท่ไอ้ประเกณฑ์มาดองให้มันระบุเลยพอเลยจะซ้อมจัดเอาไปได้ปัตตัยบางเคยเปรียชันบอกโคลนนึกสบายจัดยมนึกจะโอ้ยปองกันเตอจ่าเหมือนไอ้เจตันนึกเรื่องเกียร์เปรียนะถ้าไปดามร้อยเปรียทำการโคลนเมียนไอ้ซอนนุ่มกับตัวซ้อมชันมาเขาเตอนาเต้เตอวัดมาดอยกับปุ๊ดเทิงจังนึกเคยดาวเรื่องนึกยมมือเลยอะประเกณฑ์เต็งยิ่งกว่าเต็งเนี่ยพมธรรมะเมียนบอลมาดองมาดองกอดบ่าจัดมันดังมุนโลกนาเต้บางมนตมาเต้นใส่บรัวยมกลาเห็นมนตมาเต้เต้เนี่ยสลอกเนี่ยสลอกธรรมาเนี่ยธรรมาใส่กุญแจบรัวเรากอดเอาบานตาซาเรากอดเราไปยังกอดบุบะจัดโลกในจัดกรมเห็นเต้ได้มนเต้ได้เราไปแต่มนโลกในง่ายเนี่ยใจเรื่องพรมธรรมาเนี่ยยมนางพรมนางคลาดเนี่ยแต่มนโลกในง่ายทลอบเลยดมนางบ้อยทาบะตะเกณฑ์ลอยมันจะได้ลมมาเต้ลูกจีรานมาปีนเป็นมาดอลไอ้พรมธรรมานี่ก็ออกสร้างจะได้ตัวจิตลูกมันโอ้ก็กลัวดังได้นะกันยังดังยังนะตัวชมามันทำให้ก็ดังได้คลายสร้างนะดอกเปย์จังกอดมันเห็นบนเตยเตยคลาโกบทอยตึงแล้วจับดาวเรียงจ่าท่าลูกเตยมีบานจิกไก่ตัวบานใหญ่พองติงตัวอินตัวตัวสลับบ้านตัวอินบ้านให้บ้านบนเตียนดักไงดักใครตกบนเราไปมุมมนต์อัตมาสรุปเลยลอยอัดเยาว์เต้ปั้นกับเรียมตกมนต์นะแต่เตสนาของใหญ่ใหญ่โยมไอ้เบิ่มสระอัตมาก็มนต์เตียนให้มนต์พมานก็บ้านได้มนต์จนกาตั้งกับวงสังตอนบานปรับหมัดพร้อมมาดอมมนต์มาเลยอาเตอร์จังหลุดมกให้เตอร์ไปเลยอันบะเตอร์เรืออาไงเต้ปั้นบะบะตรองจังบะบะตรองตาสระตั้งบุ้มเซอร์เจ้าจัอะไรมีโกรเนี่ยพักได้ก็สลับบ้านเนี่ยเอาแต่เมียนเนี่ยพักพองเตะพองนั่งบ้านเนี่ยนะพักนะก่อนใส่บ้านพักได้เอาแต่เตะพักมันเจ้าหรอมีชงานเนี่ยสลายก็มีชงานเลยคือทำไปหลงเกี่ยยังไงไอ้เจ้าเก่าเก่าตัวเจ้าพักไม่เจ้าหอยทองมาเตะสนานเวียเวียนเตะคางคางเตะเวียมใส่เวียมใส่ลองเติมมองไงวิทาปรองใจเรื่องไอ้เซยังตัดดอลเคยพักสลายยังวิจอมเรื่องนองเวียนจะจอมมาผักสราหนังตื้อจอมมาลายสราหนังเราไปใบแต่น้องอ่ะเราไปยกความเศร้าโยจัดดินั่งจังไงโยมโบได้สัตว์สับไงจังไงก่อนจะโจลบอลลายนาลายนาโยมหนุ่มเกี้ยก่อนบ่าจัดก่อนเกี้ย
bạn đã cầm nọt đã cầm nọt đang chăng bệnh nhỉ mấy bạn tham thà đã cầm nọt chăng pro nè sầm đây nè bây giờ đang chơi tập thà thợ bón đã bản đấy bật thổ bài đấy bị trợ bàn phò như vậy ở về đường chơi tân ai chơi tầm khá này tầm ngày đừng bờ đạn chế bàn phò như vậy đào bây giờ hạ đôi chỉ ca cầm nọt mối thà ca phơi bón vì to tay đo cầm bật thổ bài này tự bàn đo cầm bật này đào bây mình chọn bàn bón phong tôi bị chào phong tới những vị tân chỉ ca cầm nọt bạn trâu tài chơi trâu tài cho acro là ham tới tôi công thường không mới so thử cọt bón cả về để đẹp trăm cam vị thị bón sọc ngay một bầy ni chấm nưa sa sna dương nó về tận đây này nhóc cất cù chư cơ bá lôi chưa đó này to to off bên này to to off bên nó được bón vật chạy ấy này off chưa đó này off một đồng mình tới thế nhóc nẹt cro off bị liên bay liên nhóc cất mở chấm này từ lơ bò chấm này từ lơ sạch từ lơ bài từ lơ ruộng ruộng để ruộng cá đấy ruộng cá lại đấy mình là bọn nó hỏi sara để ở nhà phạc châu rùm cho sầm mày này hay mình lại na bọn nó miền sara cái miền châu rùm nó nơi phụ này rom chỉ riêng tiền miền thông ba tiền nó chấm này từ lừa thông ba nó tiền nó từ lừa cha này nó một tiền từ lừa lục xong xây tiền từ lừa xạ đỏ từ lừa sầm lòng cái để cái cầm nọ tụng nó nè lục buồn óng với trời miền sầm lòng buồn hay không sầm lòng cái riệp ai riệp ai cha cái prap vậy đã say kha một cụm còn tới cái mưa chơi mưa sầm ai na chấm này từ lừa camera chieng thọ nó tiền chẳng hà rồi, ai là bỏ chôn dây ta đến nó viết ngôn á, thôn co quá, môn thơ bọn bọn đông quy cật vị bên ngày nó, thơ bọn nó chỉ bẹ kề thấy có trẻ thơ thử, ba anh dây bị bọn này quạt phơ đúng nè, ao chỉ tua bọn mấy nó đây đâu mà khơi thế, chặt bỏ quạt, miền tây đường cả đây cả hai miền tây tây tây, về đâu tới chẹt đây xa bọn nó mà khơi nhé, mà nó bỏ thơ bọn chỉ đơn trong chẹt chẹt tơ tôn là chặt á. Nhôm chạm pin đất mới vậy bởi nhôm thợ bon trong đang thắt luôn ai trầm trớ rồi thắt pin môn một toa lớn nữa trong đang thắt luôn ai thợ bon trầm trớ nhôm mưa phơi chặt bởi nhôm bằng chất nhôm che thật tôn tư anh đang nhôm thợ bon trớ bị thắt chặt tôn đồng tiền đấy trong dây thầm mình xòm ca nát kia tăng bị chạy thoải tiền mà bị chạy tàn nát chia ăn tới chia ăn tới che thật cất chia ăn che tàn nát kia chia ăn anh ông bà đây thay nhôm thoải tiền thì bon một trớ tăng bị thoải chết tăng bị chết thoải tiền máu cứ thả sự đè nặng kê với chết ta chăn láng chăn láng nhung mền thoải tiền đây chập đam lâu rồi nẹt phát thoải tiền chăn đây chập đam khơi to thà mình được mình khơi bạn bon bạn ấy sao lúc chết ta o mấy râu xì chẳng ai ấy thì đang ấy mau bị thợ bon nó mất vậy vì miền là cái ai cái hai nhung thoải tiền chăn mau bị thoải tiền bị cò chẳng thế người ta chẳng vậy tại sao làm nẹt thoải tiền trời chết ta chết ta chật to tôn tử chết ta chong ao bị đám lẹ tội à là trong lẹ thông đo tầm bền tên trong bùa vào đời trong lẹ tầng oan mạnh chơi bùa lấy đo tầm bền tên tục tầm mà xí bỏ chào cô của bay sai trong cá tự bùa mỏng đo cầm đặt chân nông của bạn này bên này để dừng lẹ vật thổ cam dù tôi bị đo cầm đặt chân mũi lên được bùa lấy rồi lên trong ta xí luôn em trong không à đúng rồi khai là tiến này chết cha kệ chết tana đây về trang chỉ mũi ở đây cầm nắng cứ trong cầm nắng nhá chặt cầm nắng vì thơ tuôn này tì chặt vô cả quay đại viên miền hơi sạch nó mình ao cầm mình ao nghĩ thế nào chặt cầm nái như nó vì là xa quay đại viên hơi đúng anh nhớ nữa còn về cha kệ chết nào châu tôi bị bạch hang nguyên lần cho bây giờ thoải tiền từ chết tật đau cả hai o đi o nuôi giống bên đây tham mình à tu cầm nái như tâm biến thoải tiền nó từ thì xem rạp đại thoải tiền tới du từ rất là chặt tôn từ rất là sợi lên rất là trong ao sợi trong bàn chắc anh tại mình chơi đấy, thì thay những cái nát phai tiền chú chơi thơ cá mấy này, anh lúc chơi xe nhỉ, mình chơi thua đấy chơi, buộc chơi mình chơi thua thì thơ cá thơ ấy chơi nạp chơi nốt đôi ta kê đôi ta ai trong bàn tay, ai riêng trong bàn mình bao màn thì, được không? Mình chụp được không riêng trong thì miền có bàn, nhà phai tiền trong bàn tay nhung, chặt vào phe đang để ai chơi chạm phục bàn, xòm là vong lẹ vật thổ cam tịnh tuổi bài tận nông chấm này đo tâm bền tên lẹ à rộp chỉ tì sờ lạnh mình chỉ tì sờ lạnh trao đúng không? Sầm lên lần ruộng đào tầm bền tết leo ba tiền đạch mỏng leo khăn pram đúng rồi. Nhưng mà sam po sầm lần khơi ô ba đi say bong nén nè, nó khơi thà chọn bồ chi để thà cột một đong chỉ cột bùi trong cá leo bong nơi vật thổ cam. Ngày cào tới leo bong phục ba này nén nè, để thà cột bị vô lôi scroll bị thua thì tới scroll bị đây sai chạ thì tới nén nén leo bong phục ba này. Bà đào trên việc ca chọn ao để thả cột một đồng này bằng bàn vòng từ túi nó ra xa thật chất nhưng mà ra xa nè phải cái phúc dường sập thằng ấy ở đây luộc lá khô chứ
kì bà kì là bóng tôi mà thá có một cái mơ đây hôm nay là ca đó mình ao cái môn tiết đi đi thả ở chạm tốc nhá ngay cáo chứ cầm ao chân tiết thả được lên định mệt mà chứ được lòng chân thả thả chứ kì lùi pram rồi ấy mà màn ấy bỏ lộn chồng phải chập nhọc mọt đây nè bởi cái thả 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 lê chứ cái score chất bồ đề sát này thắng cái thả lê chứ nó bồ đề sát cái score này hỏi đăng chật hỏi thả phần mệt đi mẹ thả lê nhỉ lê bạp lê mẹ này anh đi là việc bà ca hỏi đăng thả tịch tuổi bê cà bê cà bọc bà kê lục thả ấy chạm trà anh tư đăng phong lục bà hai anh ai nhớ từ bà kê bà đăng mình là việc chẳng và nó bị bộ sái thả lê nhá thả hỏi về score chất bồ đề sát ấy chứ thơ được chìa thả phần mẹ này cả lát nó cứ cả lát mệt này bật lòm lô khai chẳng lâu dành cho ấy nà này thay sang nhóm ơi chị lan bỏ thầm mà chị mòn nơi nà vì này cũng bị ngay đây nay từ lơ thay sang thay nà nên dây môn kháng đàm nó cứ bật cả tục hỏi đằng thám đặt đằng phong về tên là chó bà nà hỏi xong là mồm nhỉ sắp tới phơi phơi nó nhỉ chẳng này bè với ọt đi bạn dây vì sao vậy ông nhóm lượng mà rương tiết chăng này dục chờ đợi đấy sao vậy ông mà ông tiết bèm ha cả sập bạn mà ông nâng lục sẵn đầu về để lục chân vì sao mà thị mà đông á lục cha na mơ thật rồi thì hẳn na cro chân kia mà đủ thật rồi nùng à na đây là ham chân kia cro chân kia cứ bay lục thật rồi thì hẳn nùng mà đòi mình tự bảo hắn đấy nhóm tự thằng cua là na để dạp chân kia thật rồi nùng mà đòi mẹ đời dân môn chô sọc ấy, lô khá chô sọc bè thả đôi cái chăng vì khẩu khá mẹ cả đạo đôi cái chô tụi bận bát mơ tiền cái dần tiền na nè, miền tiền na nè, cơ rối mơ tụi hỏi để về một vọt với chân nâng nọ thì tiết tàu à, ta rong ta nói để về bè đàm hà ca sạp bạc lô chân vì sạm mạ bát hơi lô mơ tiền na cơ rối chừng kì ta rong nọ ấy ta là chạm chừng kì, hỏi kì đạ bát tịnh tốt bàn làm bay sẵn cửu ta rồi chui nạn chọn lô ra xa tất chất mà nó nhưng mà ra xa tất chất mà nó à lâu thầm anh dây tờ lọc một bên thà bê na để dương cực rừng tiến nhóm cực rừng chê tờ nà nâng nhóm à quay đại hai thà tiến để thầm anh chọn dây vì vô nhóm thông ngày ní cứ dùm đại lưu phát chất chọn áo à rừng vật thổ thầm rạp áo tất cả đau chân cả đau và xa phút ban thầm đáy nhưng không rừng nâng để thầm anh dây bị rừng niêng bởi kênh cực tụ đó bóng con thà bà bộ cố là miên chất chê thà là hói nữa nơi con non tẹt thì na nó mình miền phò tay tê cứ tham miền phò chưa na nên bởi dây bị ai đi xong để trở bàn màu áo thì nẹt nó miền chất chia thà hỏi vật thổ nó mình nè nó tay cái đây chia đơn cái đây mình tầm khán đi áo thì nẹt miền chất chia thà hỏi vật thổ tay cái đây chia đơn đây mình tầm khán đi rụng bon về tẹt đầu đường phơi chân nặng tá còn là tha ca áo dương mưa vật thổ xóm cua đấy nhung dương áo vật thổ này vừa là mồm xì ca prà bán nó mình nói là xó này tụt bay thà bị tách coi bị prà bàn này bài tích có là mầm gì cả mẹ bài sò giang bao cất về đường tiến cất từ đường pleasure đấy nhau mà tham ăn đang thay nhôm mình vô lấy đường nâng lọp sạp mọi chuyện cất từ đường pleasure thì à trong pleasure nó cái hai vật cha kệ chỉ là đúng không ạ tại chỉ đang cứ nơi trong đúng không ơi tầm hôm chặt để chọn ao kê nâng tầm hôm chặt đây mình chọn ao ghế nâng á vì nơi trong trong nâng rồi nhôm chọn ao khang à nâng chặt nhôm khang nhôm bằng người đấy là mầm mầm à cô tan tan đồng từ cầm đặt chặt đó cả ta có sol và cọp đòi sòm nó ok kha ao thòm đa chẳng tới nó có cầm lang tam đồng tử chọn ao kháng có cầm lang bon tam đồng tử đòi pe nhôm bình đất rừng chết tana rồi hao nhá đang thả anh chọn ao kê hao nưng tìp pe nhôm trời để hạ đàn đẹp thợ bon trời nhôm trời bơ vật thổ phong à vậy na để dương chọn chui kê nhôm rồi hai đứa bạn dương chọn chui thả chọn kê bàn sọc cho bây giờ ao tới bàn sọc chất dương chọn ao chất lò háo chặt dưới nó cho cái bàn đầy sọc cho bởi dưỡng đạ tới là bọc làm ở đây sọc phòng đạ tới đội đội mà nu cà rô hơi rơ thăm chứ to trên này chứ xua thầy dưỡng trời ai nhưng mà đang thật kia trời to trên này thôi anh đang thật bị liền anh trong một mặt cà liền vì ai xì tự bật liền bàn tay vì to rô vì tới to trên này nơi xa là anh ta dưỡng cụ ai ọt đi dân ban chỉ bà sam put bong sầm ai bằng hai thà ca ao vật thổ nà để nó mong được tụt tụt đòn đẹp tụt cái hai thà tiền là sập bỏ tiền đúng không nhôm ao vậy từ put lục thà ao sấy từ pro
đặc nom sợi pro khơi vậy khơi niềng na mùi tới viền nơi cầm pre ai cá tới đặc nom bài ban khnề chứ mình men chỉ tiến đấy nhung nên mình men chỉ cá chuối vậy sau bài thời dương chọn ở nông ban có đầy soi thà nơi mùi khnề lâu lâu nữa đây bàn tay pre tới bằng hai tô bình thà sạt tầng lái cả nạp ban khnề cứ ngục được non cá mè vậy dương chọn rụng đọt đây tục thay ban khnề tới cái lô nơi cọ cả đào ấy chẳng á miền đây miền pôn ấy giờ mò tại bà sáng pôn sầm lăng tới đường khơi sầm lăng tới đâu tục tụi mình thà sạt tầng lái cả nạp ban khnề trong miền ấy cài với đường cam một côn đi ông mình được sao thế? Ai thấy được pro này? Công ta đặt nom. Thầy dưỡng comment từ bạn bạn này. Ai sra tới nhà phật. Nhưng cần giảng bài nhà class liên sra mấy nè. Cột liên, cột mù, buộc cột, cột cà rốt, cột đồ mề còn. Dưỡng tham bài chong rụng đọt ở đây tụt bọc cột. Chong ở cột đang bật sre, bật liên, bật nhò buộc. Mày đấy, dưỡng chong rụng đọt giống ạ. Ta ta chật bài đông lo đấy. Về để dương khơi kia đo đây tôi dùng cho đóng ta chặt được lo đấy lo ta à mình bạn để sái để lo men phần nhôm treo bên đất mơ vật thô đây nhôm áo ấy bên này đây nhôm đóng đây tục thắt quạt bạt sợi bàn tay quay đây tam mộng quỳnh à quay khá là đây tam mộng để xa cả ở bằng nhôm vì tôi chưa đến nhôm sau vâng tập bài tới bảy mâm tới chulo phun chulo cồn cà rô cà kia tới đây xa xa bằng nhôm hay dương cho cái bàn đây sóc này cho bữa sau này cho cái bàn đây sóc mình ở sóc rụp vàng từ dựng đạn mối bạt tụt mối bàn tay cả tụt mối tiền dựng đang thả hà bò dương nó đạn tới kệ bạt liền bàn tay bị cả ruột to ai thả bạc cạnh ngọt ta cù ỏi ọt ọt đấy nhung ọt đi ọt cù ỏi gì nhưng đường ỏi xa nó công tập chia diêm ấy á tiến không cần na đến mỏ vô hết sập vô hết vô hết chặt bòn tầm khác đường chặt à anh cần tập chặt bòn vào ai chứ và nẹp thật xa nó cả tụt bạch bạc bồn cấu được sao thằng này ấy nhưng cái hà này mình thợ bon chà đấy nhung thợ bon ọt chà đấy ọt chia nó cao phơi đấy chân mẹ nó nhung mẹ oi sả tình oi mà kẹt hàng tới đã tới rồi bay chết đấy nè phật bạn bon tới chạy ấy ta có bò là mua bùa phong bạn này chờ mưa phật hỏi còn thợ ấy còn tì tì oi luôn đã bị giáng dương bị nứt mưa tới khi nào tục này ta mò đi xa sả đằng ta anh chui động đo quật mà giáng bạn tại bàn bon được tục tôi chưa đến à hỏi con ông niệm anh chị nẹt tròi kia bạn đầy sóc hay anh trời thường chẳng ọt ao thì nẹt nẹt vài tiền slat cứ mình ao thì trời vẫn đất mưa vật thổ chẳng ao mình ban chỉ phải giàu thì à đừng chặt bón công tầm miền khá đấy nhưng bây giờ ao đất smart strong luôn cho người kia bạt sre đúng nữa vì bất chị bón bón nẹt hao rồi bàn tay nẹt thôi bón slat cứ kia mình ao thì là bón chồng môi tiệt ban chị tham trời dây đường đứng pro nhôm quạt chát xô dây đường cao lôi đo sao mà nặng cao phải kiên lôi đã bàn này bạn thì dây đường nữa bà nhôm ao lôi đo lột nhôm cất tham bệnh à đầm bầy lột prà tơ điện sâu điện đấy vì chỉ chặt lo bằng nhôm thế mà đấy lột prà chạy buôn lột phá khát chặt lo tha miền đấy khâu con được tam prà viền đấy nhôm vì khâu đây là tua lôi cạ con nó còn lại đây nhôm ao to lắm trở bạt đấy chấm to nằng prà nhôm rọ bạt lố nhôm đã lôi tới rọ bạt đấy nhôm cất tham bệnh anh chọn chạy tiền anh chọn lột mang đây sọc ấy giang mau lột prà này prà nu bạn về để nhôm ao tới, phò bị bạt nó trơ miên đỏ lộ, cứ lốn chúng tôi phải ở bên đây, rồi nhôm ao trơ, cho thợ máy tới cho bạn ao trơ, rồi tam phải ở bên đấy này nhôm, nhôm thợ bán rưỡi bao nhôm ấy, vì là bạn tới chọn bậc kiện hay để dập tiền bên đây, cứ nhôm con để châu từ đâu nana môi đài score lốn á, chỉ có hoa mình bền lộ được nè, châu từ đâu lộ tới, nó châu từ đâu quạt tới, đã lôi đây quạt tới, này nhôm tục đã đập mờ đi bậc kiện lộ phong hãy cho một bạc lỗ màu thả địch côn nhầm cả ná miên lôi đọc mơ tụ đạn học đầy nền ụ bà địch côn trở cái tia bị quạt tử bạc tập năng chọp nhầm nhầm chạy thơ thế bà này và bà ấy bà nó tạo là cha nà mối tụ bạc lỗ địch côn nhầm cả ná bàn tụ đạn lôi bà này học đầy quạt xôm ai nùng chán nó từ tia tư trở cái tụ bạc quạt tử tập năng tê bà bài bà nó bà nó nhạt bà nó bà nó nhạt ta bà đạp tòa lấy hát bà này hai đứa bạn giang quỳnh pro cá để bị khâu cá lôi to lên bị thôi bị khâu miền nó cá nó cá đầu xì là bây giờ lại từ đầu xì đầu lôi đầu cá nó bắn gì vợ bạt thao bên đây cá đúng nè cặp đôi từ đầu lôi bá nó bắn khơi bù hơi từ nà thôi đúng rồi bắn được bây giờ khơi nhà từ vẹt thôi chứ bọn chỉ ba lo nè bắn bọn hàm chứ bờ tàu mà ta chạy vì là bọn kê cái ao của bắn ao của nó thấy cả ngày nay cái ao từ tia thôi kiếm ao ớt thôi miền từ nước khơi từ đâu tê lọt thì cái từ đường riêng sâu thò bên đây nè này
còn về đâu luôn ai bàn chứ nhóm bên tiếp tục hay là vô là đường đâu này nhà là đang phải cam về thị bọn đâu luôn rồi bạt luôn mà rồi on bọn on từ hai tiền về xa từ thả đọ từ cái thân từ cái này này tới với ban cả ba cả thưa tới chỗ để xa ấy để xa thằng đâu luôn ban luôn ai to rồi mà sân cái rục từ trong sẽ khá bón mình rồi bàn đọc về bị bắt lâu hỏi đang rồi đọc về rồi tới cô sẵn đau từ bị ai thành chân những ban dịp đấy on tha bậc kê vô lui khuôn kê nâng từng dây cho mùi dây ta na mùi hay mà pháp anh đang dựng ai tia ban tham từ cả bát mà từ cả chỉ vô vậy mau ta miền ấy từ thời xây như đang thì ở miền bộ lấy thì ở ai rộng ban này can hồn ai ban thì nó xong tục vậy nhôm cật bơ nhôm này rộng ban xua tham này nhôm xua tha tam chà nhôm cật tha dương miền chật lo men ọt bậc na chọn ao lô ban sọc lo rừng mà lo ta ở miền khói nhôm áo miền khói nhôm chặt bọn nhôm lo tả nhôm chọn áo miền cây khó còn là tròn nhôm đạ tơ nó lô cát ấy lô chật toàn bèn nó viên chóng hồi dưỡng cho ai lô bán đây sóc này đấy anh cho ai lô chai lôi tới bán đây sóc đi thao rô sưu là mọi lũng bạ lũng cha pro thì bạc thua phân lô pro hà rừng lôi bao nhóm chúng tôi mới bè hai trợ bạc nhưng lô dạp từ đây chắc đẹp thơ bọn đọc có đây bà nhá nhóm trời mơ vì vật thậu phòng ta dưỡng ai tới chỉ tục đó kê thế kết ấy lẫn chứ môi tiết lồng dây với đường cả ai thân nam pư ai thân nam pư đó mà nụ cả ao tham bơi nhôm nhạc lá cất chữ đó nhôm nhạc lá cất chữ đó khơi kia cho hầm lạp luôn bị tụt về tận nia về cho hầm lạp luôn hôm nay thì chui đọc đây tụt kính nhôm chui đọc đây tụt nhôm chặt bồn này ngô là kia này nhạc là ắt nó bồn nó chữ đó là bốn chữ đó là nhưng cho hầm đọc đây tụt kế tức tự độ tự ao tham bơi tự kế tự đạp vào hói ta buộc trong khơi về tận nia phần này về ao này anh cất tự đọc đây tụt bồn này ấy luôn còn là về chỉ vật sạt sạt về chỉ đường phá sạt มนุษย์ได้สำลับคลุ้นยมตามเปิดเถื่อโดยโมหะเถยมทะยุลเนี่ยขมีนสัตว์นาจองสลับลอยเรือหลวงขมีนเตะขมีนสัตว์นาจองงอบเตะวันใต้ดาวไปตัวโมหะนั่งวิคลังเป้เนี่ยปิดพลิกเกิดอาตัวมโนนวิคลังเป้ตัววิจองประตูสลายมือกายโดนไอ้โปรยมทะยุลเนี่ยอาเรื่องตัวมโนนเนี่ยวิมันแมนกาท้ายตะตะบังตะโรคจนตะเตะเตะตัวมโนปิศาจอะไรประตูสะอาประตูสะนั่งปลายท่าประช่างจมูกอารมณ์มันแม่ในทับประตูกึ่งโตเราเก๋บางครัวนายอัดขังอ๋อดิไปทับประตูสระนั่งการนับเบอร์ไปการล้างให้ทับใส่กับประตูใดเราไปย่องบ้านเจียมมโนจองสำลับครัวคือประตูครัวในนั่งตัวโมหะนั่งตัวสระเนี่ยไปเดินเวียนกับล้างครั้งบ้านเจียมน้องจองสำลับครัวจองรถตักเปลี่ยนโจยว่าไอ้น้องนะจองกอเล็ดนำกันโดนเลยน้องทำเอาไปตัวโมหะนั่งเวียนกับล้างครั้งไปตึ้งวิจมรอยอ้อยบงใดสามบ่อใดช่วยบ่อเวกตัวสารนังทเวก้าเวประตูชุมวยตัวปราณบอกล้วนเนี่ยคาตาชีวิตันตรีจองอากกจองโลดตั้งปันปุ่นยังไงเติร์ตมาโชลได้เติร์ตมาโชลได้บ่สันจีเวสวางโมหะนังมุติจะไปจองหลับล้วนหน่อยยามันเนี่ยคลาโลดตั้งทำตอนงบหายลางโคกุ้งนะให้จองงบไปไม่สมัครตรองตั้งถ้าจองงบไปหน้ามันยังวิ่งเวในสามโมหะไปเธอกาตั้งปันไปเติร์ตโจจะมองโจไอ้เติร์ตตัวเวตันเนี่ยการล้างโมหะปราพิงวิ่งไหลซอยเวตันเนี่ยเราไปปราบเพลงทั้งหลายเลยจองกอชื่อเป็ดปลาไหลเลยอากระกอลนเป็ดชื่อเป็ดรถตะเดย์เป็ดงงกันไหมให้ในไอ้จองงอไปให้เราไปเยอะเนี่ยเรางงคลายเนี่ยเยอะสะดับทอหอยอ๋อขย่มจัดล้อเอาไอ้รุมดอกตกเกยยังไงดัดทนามเตอร์รุมดอกตกเกยยังกระเตือนพลอยจัดล้วนอันจองรุมดอกตกก่อนยังไงเพิ่งกดเวทีนี้นะกดจองตัดสลับยังดับใบรุมดอกตกจัดอันดับใบรุมดอกพลอยรุมดอกจัดบอกล้วนเก่งงอไอ้งอตายังไงมนุษย์กึศกาณาบกึศจิโรลกึศยังกึศดอมเบนเตนจิโรลแล้วฮะจิโรลในยุคนั้นปมปลัวทารมดอกได้ตกพลอยจัดบอกลุนไอ้เก่งงอก็งอตายอดย้องไงอดย้องไงแต่กึศปีสอกบอกเกินไหมถ้าเต้เรื่องการงอมันภาษาเต้ตัวจิบุกโกดอกตกเวทเนปันนาได้การงอมันภาษาเต้ตะควาตะตีมาปิงอดเมนเตอร์เอาธนาบัตไทยไหมเมนเตอร์วิเพียถาขยมเรียนมาหายเจตนาจิตตัวบ่อนเจตนาจิตตัวบาปกระเตื้องจัดอันจัดอันจ้องรบดอกได้ตะกอดไอ้กระตันยองตาโนงอบันอัดยองตาจงตะขอดตะจับมาเบาสอบเบาอีเบาหนึ่งโดยเรื่องเรียงไอ้ปรังโลดตึกมาเมื่อกี้พอมองกี่ปรังรถโจล้านล้านกี่ฉุบกี่เมียนบาบกเดี๋ยวไปปรังโลดสเปนกี่ถาบมเอาขยมโจล้าน
ខ្ញុំលោតទឹកស្ពានប្រាំងលោតទឹកស្ពានប៉ូលីសថាតលោតអាចបាញ់មកវិញភ្លាមប្រាំងលោតទឹកឯតាប៉ូលីសជុំកំភ្លើងអត់ហ៊ានលោតលោតតែត្រូវកំភ្លើងខ្ញុំគិតមើលនោះចង់គប់អត់ណាពេលដែលខ្លួនឯងទៅឈើលើស្ពានវាមិនតន់ដល់ទុកដីទុកវេទនាមោហៈវានៅមានយល់ទេដល់ពេលយើងនៅតែមានចិត្តចង់ងាប់ចង់ងាប់ដូចចិត្តប៉ុន្តែពេលឃើញកំភ្លើងទៅភ័យស្វាងបរោយដល់ពេលជុំកំភ្លើងហ៊ានលោតទឹកចាំងាប់ទៅនៅវាចង់ឲ្យខ្ញុំក្នុងករណីបែបហ្នឹងអត់មានឲ្យវត្ថុជាឆ្នាំពឹសអីទៅដើម្បីផ្ដាច់ជីវិតគេថាឲ្យយកដោះផ្លូវចិត្តឯណាចិត្តបនណាទេអត់មានបនអីទៅក្នុងរឿងចង់ទេកុំវិភាគអញ្ចឹងគិតតែរឿងមនុស្សងាប់សំខាន់កុំឲ្យងាប់ឲ្យរស់វិញមួយទៀតការឲ្យនៅវត្ថុសម្រាប់ជាលបែងឲ្យរបស់លេងឲ្យរបស់ឲ្យអាណាហើយដែលដាក់ទៅឲ្យតន្ត្រីឲ្យអីខ្ញុំមិនជាទៀនទេព្រះថាមិនជាទៀនទេយើងថាបើចង់ឲ្យមនុស្សសុបាយខ្ញុំចាក់បាយរួមទៅគេថាគេធ្វើបន់នោះគេថាអញ្ចឹងខ្ញុំរួមឲ្យគេមើលខ្ញុំចង់ឲ្យគេសុបាយបានបន់ទេលះបងទេគេថាគេលះបងទៀតអង្គុយទៅរួមលើឆាកហ្នឹងឲ្យចម្រៀងស្ដាប់បានបន់ទេដាក់តន្ត្រីឲ្យមើលចែកជាទៀនអើបើជាធម្មទេសនាអីខ្សែអាចខ្សែអីចាំងស្លាយមានស្អីឲ្យគេរួមជាងឲ្យធំបាសឲ្យនោះគេថាគេធ្វើទៀនទៀតនៅសម័យព្រះមានយ៉ាងតាញោមសម័យព្រះមានអ្នកយល់ខុសចឹងមានគាត់ម្នាក់នោះគាត់ជាកូនអ្នករបាំហើយគាត់មិនតែស្គាល់ព្រះមិនទេគាត់គាត់ដឹងថាព្រះត្រាស់ដឹងហើយប៉ុន្តែទៅរកព្រះអីទេគាត់លើតាដូនតារបស់គាត់បានប្រាប់ថាមិនអ្នកណាដែលធ្វើគេសប្បាយណាឈ្មោះថាជាការចែករំលែកជាការជួយមនុស្សគឺថាអ្នកនឹងបានបន់ជ្រើណាទៅកើតជាមួយទេវតាជន់ណាជន់ណាឈ្មោះអីឈ្មោះអីណាដល់ពេលគាត់នឹងញោមសប្បាយចិត្តជួយគាត់អ្នកខាងរំច្រៀងគាត់រំលើឆាពុទៀនគាត់ថាគាត់បានបន់ណាសុបាយខ្លួនឯងហើយគេបានបន់ទៀតសុបាយចិត្តនឹងការងាររបស់គាត់គាត់សុបាយយ៉ាងហ្មងគាត់ជឿដូនតាគាត់អញ្ចឹងដល់ពេលថ្ងៃមួយទៅជួបព្រះដល់ពេលទៅជួបព្រះនៅឃើញសំណួររបស់ខ្លួនចងល់ចង់ដោះមន្ទិលសង្ស័យតើព្រះថាដូចគេអត់ទៅរកព្រះសួរថាបើប៉ុតអងខ្ញុំកណានបានរួមជ្រៀងឲ្យគេសុបាយឮថាខ្ញុំកណានទៅកើតក្នុងទីណាទីណានោះជាមួយទេវតាឯណានោះតើមែនទេព្រះថាកុំសួរតថាគតឡើយព្រះអង្គថាកុំសួរអីម្ដងណាបើប៉ុតប្រងដល់ចម្រើនពីរដងទៀតនៅតែយ៉ាងទៀតខ្ញុំកណាននឹងបានសុបាយទៅកើតក្នុងទីណាទីណាចេះព្រះអង្គថាកុំសួរតថាគតឡើយព្រះអង្គចង់ប្រាប់ទេដល់ពេលលើកទី3ព្រះអង្គប្រាប់ថាអ្នកដែលឲ្យគេសុបាយណាមានន័យថាបុគ្គលដែលមិនទាន់មកភ្លើតភ្លើនទៅជាភ្លើតភ្លើនបុគ្គលដែលកំពុងតែភ្លើតភ្លើនហើយរត់ទៅភ្លើតភ្លើនថែមទៀតនោះជាតួមោហៈធាត់ទេអ្នកកំពុងនាំគេទៅរកទីងងឹតឲ្យគេកើតបាបអ្នកនេះនឹងធ្លាក់ទៅកណ្ដរុយំងោមកដល់គាត់ខូចចិត្តគាត់ថាខូចចិត្តនឹងខូចចិត្តអារឿងនរុថាមែនទេគាត់ខូចចិត្តនឹងអ្វីដែលគាត់ធ្លាប់ចាំមកគាត់ជឿអាចារ្យគាត់ខូចចិត្តនឹងរឿងចាំដូនតាបងគាត់ប្រាប់មកអញ្ចឹងគាត់អន់ចិត្តមែនទេມັນគួរណាដូនតាគាត់ប្រាប់មកអញ្ចឹងសោះនេះអារឿងមិនអត់មានក្បាលគិតខ្លួនឯងខ្ញុំជឿដូនតាអញ្ចឹងគាត់ស្ដាយណាມັນគួរការយកពាក្យដូនតាគាត់ពុកពាចារ្យរបស់គាត់មកតឡើយទៅទៅដឹងស្ដាយខ្លួនឯងមែនបើគាត់ដឹងមុនគាត់មិនធ្វើយ៉ាងទេគាត់មិនចង់ឲ្យគេវិញនោះទេប៉ុន្តែគាត់បានគិតគាត់ថាយើងរំយើងច្រៀងយើងឲ្យតន្ត្រីដល់គេទៅវាបានបន់ទៅទៀតចាក់បាយគេរំបានបន់ដោយតាតាថ្ងៃតាចាងចាក់បាយក្មេងក្មេងរំឲ្យវាសុបាយបានបន់យីតាតាមានដឹងអីសោះមនុស្សដែលរំខ្ញុំរំដោយមោហៈទេរំណាគ្មានណារំដោយសទ្ធាចិត្តទេរំដោយមោហៈទាំងអស់រំរំច្រៀងបើមិនទួញសោកក៏មោហៈដែរទួញសោកជាតួមនុស្សទួញសោកកើតទុកខ្លាំងពេកទៅច្រៀងទៅតាមដែតដងអារម្មណ៍នោះណាច្រៀងរបស់គេនោះគឺតួមនុស្សពេលណាដែលសុបាយអីជួបអីវាដែលភ្លើតភ្លើនឹងទៅច្រៀងទៅនឹងតួមោហៈហើយអាពីហ្នឹងឯងតួមនុស្សនឹងតួមោហៈនោះវាជាតួអកុសលវាជាតួចងសัตว์មិនឲ្យទៅណាដល់ពេលយើងទៅធ្វើឲ្យគេបន្ថែមទៀតអាគេមិនតន់វិញទៅរត់ទៅវិញអាគេវិញស្រាច់ហើយរត់ទៅវិញថែមទៀតហើយទៅបានបនស៊ីណាអត់ទេយ៉ាងការឲ្យតន្ត្រីឲ្យចម្រៀងឲ្យរបាំអីនេះមិនមែនបនទេមិនមែនវត្ថុទានទេយើងកុំទៅជ្រុលនិយមថាម៉េចដើម្បីរំដោះផ្លូវទុករំដោះផ្លូវចិត្តរបស់ខ្ញុំឃើញវាចង់សុបាយឲ្យសុបាយទៅវាចុះអត់មែនយ៉ាងទេល្ងងហើយនោះអ្នកធ្វើបនប្រកបដោយប្រាជ្ញាត្រូវមើលតាសัตว์ទាំងឡាយណែដែលអញឲ្យទៅដែលអញលះបង់ឲ្យទៅតើវាបានចម្រើនឬកើតទុកបើមើលទៅទេអញឲ្យចម្រៀងទៅឲ្យតន្ត្រីទៅពួកនេះមានមោហៈវាយខ្លាំងយ៉ាងអញមិនរវល់ទេងាប់អីងាប់ទេព្រមបានរត់បោះសានបានរំបានច្រៀងដោយសារអញងាប់ទេងាប់វិញងាប់ចុះងាប់តែអស់មោហៈនោះទេល្អជាងកុំប្រកបក្នុងរឿងចង់ចង់ខ្ញុំមិនតែជំរុញរឿងចង់ចង់ទេ
กมติยูทั้งเชี่ยมนุษย์จัดตื่นเลสไอ้ก็เอาได้เอาจุ่มเรียงเอาดนตรีจังไม่ดีเอาตายอันนั้นเติร์ปินดัตเมื่อบทเท่ายังยมเมื่อปินดัตเมื่อบทเท่าเราไปปินดัตเมื่อติใบยะเติร์ปินดัตเมื่อบุกกลบุกกลได้ยมเติร์เอาอีนั้นเอาในนุษย์เชี่ยมนุษย์ซ้อมกูเอาดิเมื่อเจตเอาเอาได้เอาเจตเอาเอาต้องไปกัดเจ้าอยู่เลยเอามือคอยไอ้จังตัวเบอร์ได้หลงซ้อมกูเอาได้เนี่ยเดี๋ยวจะสามมันอ่ะเปิดตั้งตาอย่างไม่บอกโกนกูเอาเตียนอ่ะผู้ไปเข้าผู้คลาสตัวบุ๊กที่เจียมหาเจ้าตีบอลบุ๊กตีเปียแต่จะบอกจะบุ๊กตัวเมนโลมันได้ตีเดี๋ยวไปยังเอาซีเอาจอกตัวเวลาตัวเธอบาปแทนตีผู้นี่มันกูเอาตีไอ้ออดตัวยังวิตัวเมื่อมันโน้ตได้ยังมันโน้ตมันโน้ตน่าได้เดี๋ยวยังเตอร์เอาเตอร์เมื่อได้ตาซ้อมกูเอาอ่ะแมนเชสเตอร์เอาได้ยุ่งเดี๋ยวยมจำเนี่ยเบอร์ยมจำปวดเวทแต่เวทท้องมันจักยมไงบ่ามจักยมจักกีโยมจำคลาไปคำโยมเลยนั่งเป็นจ้องเยอะมันเกิดไปเรื่องบุกโกลเกิดไปเรื่องจ้องเอาอย่างเต๋อประหยัดแต่ทานตัวบอลโยมเนาะเป็นเกิดไอ้เจตอุปทอมเต๋อเนี่ยจ้องจ้องไปเข้าไปเข้าไปเรื่องกบาลเป็นสตรอกเป็นเจตเต๋อไปเบียนกำลังได้สาบายบอลโยมเนาะเนี่ยเด็กเกณฑ์ใหญ่บ้านได้สาโยมการเชิงน้องน่ะเนี่ยคลากีตูเมียมสะดับกหัวกีธาสะใดไอ้มาเปอร์สองไงประตูจมูกทอเป็นในเปรียกหัวกีธาไอ้มาเปอร์ได้ใส่ได้สาบานอ่างบานอ่างทำเมียนบอลได้สาบมาคางติดการเชิงตัวในทางอันก็มีมาคางเตียกาเปียได้อันยมได้ตัวสีใบเนี่ยทานะเวทีจังเอาเมียนกระเท้าเกะทายังตัวอันสีใบเกะได้มันสีก็ได้วิเคราะห์ทอเปรียวิเท้าเตี้ยไปยังเอาได้เอาเมียนการอินขมาทีวิเตอร์จีวิเตอร์จีใบปะใบปุ๋ยตัวเองปุ๋ยในทางอันจะได้ไปเกณฑ์ใบยังอันสีใบเนี่ยขนาดไหนตาเราไปยังบานได้พวกยมเอาใบหลบไปเนาะสู้บุญยมมันกอมตัวเนี่ยจังมั้งกรุบเนี่ยมันฝ่ายเตียนเมื่อสันนี้บุกโกนิมซอมโกได้ไหมเอาเมียนาเห็นเธอยังได้ยมกราบอเมนาเห็นเธอเกินอย่างตีกราบมองให้สรุลใหญ่ขี้มนุษย์แต่เหวสรุลใหญ่ขี้ตีตอดบายให้จัดตนหน่อยสรุลทาสรุลตูเมนะผู้มนุษย์สลายชีวิตเชียงเอติดเราไปกีบได้กีบได้อย่าห้าได้ใบกีเลยนโวลต์อันนั้นวิสัมนักล้วนนะจ๊ะวิลึกเนี่ยล้วนตั้งปานธรรมเกจจะเลิกเชียงเตจะตอปทอมเตยามเตยอยยิ่งสับตีเราตะเบนเต้นโลกคล้างกระทรวงทอมมากากีจัดใจกีทาสลายเอาเนื้อตะเกินตีบ้านปะบ้านปุ๋ยเก็บปะดังเก็บปะดอลปะนาก็ได้ดูเมียนเรืองเมียนราไอ้มวยใส่มวยไอ้กิมลงไอ้ยังตัวเก็บปะดังปะดอลแล้วเธอไอ้มึงเก่าผู้มีเนี่ยการเชื่องจังเราไปยังได้แต่จ้อยอันนั้นไงได้สายเรื่องบุกโกลทวายเตียนมันมือมนุษย์เนี่ยทวายเตียนได้ฉลาดต้องเตรียมมือมนุษย์ได้เตรียมมือสั่นจำเอาไว้นะเตรียมมือบุกโกลนะจำนวนตีใบเตรียมมือบุกโกลจำนวนตีบนยังมือปีดมรกาจำบัดมือกาเมื่อดมรกาจำบัดเนี่ยเรือสับไงเนี่ยทวายสมองทวายไอ้ยงโกซางกดมันจะใบใจกดนะลูกปีใบครัวตามวอดมันจะใบใจกดเธอตะเติมติดตะบานอ้อยยงจะโกซางไปเฮน่าทมสงบจะลายน่าทมทมใส่ตะโกซางน่าระบองวอดใส่บารุมีตะปีใบครัวเนาะฟังตะสักไปห้อยพอตะไปยงมือปีตะมรกาตาตะมรกาเนี่ยบุกขึ้นใส่ตึงอาบุญลูกเรียนเพลินโลกตะกาพใจตะกาเธอจะหุยตะกาเรียนอีกเป็นยังไงบรรลุปอดิบัติวินัยมันเตะเตือนเรื่องพลอยโลกก็ตระการไปใจบุญเอาไปแต่มารู้ได้ยังไงยมบรรลุเรียนปัจจัยยัดเวียนตระการเมียนสะเพิ่มบิดในจึงเบื่อยังฉลาดยังนะเตะอันอ้อยขึ้นจากใบเมียนชันหอยจุ๊บก็เมียนปลาปัจจัยลำบอมเธอดำน้ำก็เมียนได้ได้เมียนไอตระเอาจิตติให้ก่อสร้างใส่ก่อสร้างเมียนไปย่อยใส่บรรลุเมียนปีใบครอบหนึ่งในบทก่อสร้างอันเคยจากฟาสลาตัวเองบทก่อสร้างสร้างฟาลาเรียนหน่อยบทฟาลาเรียนจีมรู้ยังไงเมียนเอาไปใจดอกครูอุปถัมภ์ไปยังน่ะบังการครูบังการสลาสำหรับวัดในเรียนปริญญาด้วยนะเมียนสลาหนังครูอุปถัมภ์ดอกครูสลาหนังไทรเป็ดจังฮันตะปนังให้หนังสเพอตะปนังเต้บะติงกับปีไปเกณฑ์โลกร้อนยมแต่โลกฝากกับปีได้ตามมือเนี่ยเรียนจังเมียนกับปีเต้เมียนสลาเรียนเนี่ยเมียนไปใจไทรสลาจังเต้ได้จำบ่ายสำหรับเนี่ยเรียนต่อไปยมก่อนยังให้ก่อนสำหรับเนี่ยกอดตะกอสร้างไอ้นาเนาะคลองทวีนาบกอดตะกอสร้างไอ้นาละบองวัดเนี่ยสกเอาขบานมือมือเคยนะหลังลิดลิดไปเฮียคลามือตอนครุบเบจัดมองวัดละละบองวัดทงจริงละบองแวงติดยมตัวสำรอกไอ้กอสร้างทมอน้องจะเคลื่อนจะซาไปนากอดอัดกระโรยนาตัวเธอรูปสำนักไอ้นาชามจังดับปีนาบกอดชกุด
à rụp năm đang đập pí nữa mì mê cho là ca go sang tiền thầm mồi mồi nó mình tội nè thầm thầm bà từ ca phải cùng bia thôi phun rụp tạm mồi tới on phun phun rụp là pro bia đã trao tam đam pro đam bây giờ sao ta ai bia ai chạp nó mình rụp bên này ót trời nhung nó phun mía cái thơ tạm mồi mồi đi mà vọt cái phun rụp tạm mồi hay cái thơ sát vào đây cái thơ thơ cái này sát còn lại cái lăng sát đang mong cái đạn sạc ca đã bao kiện vì xong cô bao kiện bên chỗ này dân thơ trao đó chúng ta phun rụp bia là tiền phong tra đằng phong sai na này thò mà chạm phong phần nơi liệt bơi nó từ mới nó tam bơi người ta đặt lại nó là mình thần đầu bơi là cái bơi này rục độc rục ấy nó từ thơ nó đang chỉ say còn sa tật niềng nị niềng ấy na niềng thâu rồi ni na bầm mai cùng hình như na bao con qua mình tay thì chỗ này lâu với nhau rồi rồi lôi từ điện ở bàn này lâu quá lâu ở miền lôi điện ở cả sạc qua sọ bảy bốn tam bọt ấy chẳng rồi thời mới bàn không chúng cá tham ăn đây khá rồi lôi tinh phê chẹt bán nhưng mà phê thì chẹt khá là bán lại thay phải không tham ăn đây khá hiền tình thì tôi bằng ngàn ăn mà đằng ăn miên lôi tinh khá là bán chẳng thì thế thà lôi cái bầu lôi thì cho nhưng khi cho lôi bán lôi bán ai chơi lôi à chào thong diêm ai miên lôi nó tận lôi nè tê thế tại bên lôi nến phải mãi thì bên lôi đừng có lúc là bán bán miên lôi bán tam sải với miên thì lôi tam sải miên đã lôi thì bán nó bán là bài tê tê là về giống lôi miên đây thì đó sao để nhôm ao ao nông với nhỉ bàn chậm mà nông cạn nhỉ nẹt sọc khá nhôm lô khá on chật à mà nông bị mò lô cả thua nó on chật thà tăng vì anh riêng máu mà đai khơi nhôm ná chơi ôp thom ca riêng anh sao cha thầy ca của mình vô ôp chơi của lên chào miền nhôm nào ôp thom cật cù đập về lô riêng chết đắng nhôm cung rồi ở châu sọc ấy anh mình chui nẹt sọc ấy vâng ở chui về riêng vót của mình màu bảo mà thơ ca nâng sọc nó của mình thơ tiệt đồ riêng sa lạc phố tới lúc thơ sọc kê nó ọt mò sọc lô thì lúc on chật nó mò bị on chật đấy nhóm ca anh riêng là kê là khá mê nạ ơ bơ sao mê bò đề sát nai xô nói mặt à chai nà đập bê anh chạy đấng trong này môn mô cái nào mà chạm bọt nà ái mò mê chắc nhóm ạ vì hai tôi chạy chẳng à nâng vì ai chứ ca đây khmai dừng chuột cái chạy đấng mà nó vô chùi hình nhóm chạy tà thamà này dũng đây sai chẳng này thả vì mê hai tích mê nạ kì cùng mình là vô lãnh anh từ vô kì đấy vậy từ prang prai là bong nằm bên nẹp phum thấy từ là khay là khải mới nẹp sọc từ vừa vô thấy nè một thơ cài này để dần từ chị na sôi từ ngọc này coi ô tai này từ là vô vừa vô nẹp sọc cả anh đến viêm đại ở bài gì đại ban ôp thọ bên na đường liền sâu nồng phong viên chắc đây nhung viên chắc đây à nắng đòi sai nhung ao tiến về mờ pin đập cá chẳng vọt đại riêng cứ đầm rơi cá ta sập hơi ta lại giật la cứ đồ riêng ấy giăng tê nhôm à rồi phải chạy buôn để lộ mà đồ thằng toàn nhôm thợ buôn để chòm nhôm bàn bị chật nhôm nhà thợ buôn phải gọi để phải nhà nhôm chấm này chấm nói tì pram nhôm mờ lần pi pro man mờ lần pi pro man nhôm chạy chậm mà đúng nhôm đôi nhôm chậm con chay thái thà thà lôi chay đến nhôm chậm nhôm bài bài chay nhôm con chay tôi nhôm đã bài gì chưa bị thuận vì cái bao ông vậy riêng việt lo thì ở vị trí chơi đơn về nhá đã vị trí là mò mò mòn về bên này tập về thông mà nói gì thông tập về những ao chơi đơn vị trí tức buộc bồng đã ie con cài nó khâu riêng nên sẽ đấy nè tham gia trong dây tha bị khâu chuồn cá cá bị đàm nói miền cầm nật nơi này miền chặt nơi này cá men nhung tự bốn nơi này cá men trong lẹ bong men con đập về về mặt bàn phải chặt phải giấy nhà say phải chạy buôn để nhôm chơi tập phải chọc phải chơi nó ọt mưa vào màn chạy tập kênh đi kênh nô kênh đi kênh nô tới lô bị chọt chấm pịa là về chọt chấm pịa tới liệp ra cà rãng của cây cái co lô bình thường sau tập tôi nó na giống tập tôi kế rồi tập tôi này thả tập tôi luôn này nữa thả mò bị luôn này chọt chấm pịa nữa còn tai mò bị kê đấy vô đi sạt à rừng chấm rồi lô ai từ đâu thoát sao phân này bà rừng bị chọt bị xì lô làng sạ làng vô pịa sạ đi ai pịa sạ nô ai pịa đầm này đi pịa đầm này nô sao tập tần vậy sao tập tần giống phân à bẹp cài bẹp mề đầy năng sẽ già là bọc bọc cháo cho mà bẹp cái coi luôn để sạt lại cài bẹp đi bẹp nô sập ngay cái ôp thom luôn tay chống rồi nhảy bao ăn score bao màn ăn ăn chén chầm luôn và sẵn bao nhôm score bao màn nhôm cận vậy nhôm cận hà nẹ bố cứ chỉ nẹ và bật tờ đậm bầy cài lại bỏng hỏi chỉ sao bẹp bẹp cách đây từ phía bên đường thoa bên đây thì chẳng anh trai ai lâu tam bao màn bà lộ miệng bài chán hết ao ao miệng ao thì bà miệng chẳng hạn mà cướp quan hết hào hào ao miệng thấy thì
là chỉ vô tệ bởi chỉ vô nó miền pra hay có chọp hỏi xe nà xe nà có miền hay có chọp hỏi ở miền trái ao thì tệ à lấy bà lục trái cái bà màn bà lục để thả lục chọp đại bà đại dạng lục trái ca dục hư trái ca ấy dân dân ở vì miền bà màn để trái bà đại nhưng trái ao bà chạy ở ấy tới đâm bây dục hư nó ở phía xóm lục bà nó bê sập thay chung cá khmer riêng miền sâu đấy tế ôi lan ôi lùi nà đâm lăng lấy đâm lăng lục đâm lăng xạ đâm lăng vô tới vì bà ông tới khỏi ổ đi chạy sĩ bài chơi nó bị khỏi bố linh riêng khỏi ở linh tử chọp giả ca đã tới vì lệnh ban chỉ cao lắm cơ tập bị pull lục của pull là nhôm của pull tham mau về ná tham mau về nhôm rồi bầu lùi về nhổm nữa nhôm rồi bầu lùi đai bàn lục giả sặc nong vì mà giang mà đẹp đai ta sau này nhôm ai lục mà ru tới lục giả tập bị vây đai à, anh mà ru từ đầu sấy luôn mùi đấy còn là về rồi bầu lùi đó lùi chạy chờ miền này miền đây cái score lại dùng phong tới bị chân là khơi nhá kể ô lại chặt bạn bờ miền tầm ru rồi tân ác viên chẳng đai nhôm bà nhôm chả nhôm ta cất đo đường bờ màn đang tiền ảo nhá mưa bờ màn này ta xong cô bờ thom giống thế xong cô chấm rồi đo cầm đặt nó thế rồi tham mà làm mò mà bật bầm chạy để giải thoát các bạn này ai phải chạy phần năng làm mò mà rốt đạm bay bầm chạy để giải đạm bay sao làm mà thì bà nhà cứ phần năng xong là phần năng ạ bà anh chạy tập hồ châu tới lô vị phố là lô vị toàn ở ai nhá na anh ta mưa mà nó đây chui mà nó bị ta chui giăng phong anh chạy tập đạn tới vì chạy tập xì tới vị phố là nhang khu anh đặt khnhi trong năng ai tham mà rốt bàn bởi thà tập rơi ca bởi lô bị thông hao thì thà lục riêng trao lục bạc sà la bạc ấy tức bị rơi ca chui sắc chui ấy vừng rơi ca riêng nhắc ai về tới tam đăng tử bởi kiên về chạy trên tịch rồi vọt này bị chạm bạch lục men chui từ kế tới lục chui con sơ ấy phong nhắc tử lục thừa ca ấy nhắc nữa về tới tam đăng nhóm ai score bảo màn nhóm bàn chậm lục sưu chậm lục trần phần dùng mặt score bảo màn nhóm chế tạo cái tạo bảo thông lục tầm lãng đi tầm lãng đủ tức khỏi ở tờ chẳng khỏi riêng được để dạ bài cái gì chứ còn cái đại si tam chất vì khâu giờ vì si bao pu mình vô thì ngọ bạch này tại bởi vì si là món riêng với thông mà nè thông em ở si bài tam thông tôi si bài tam tội nhôm chầm lâu dạng bờ lâu tơ ca bữa là miền phim chạm bạch miền bây giờ chỉ đó nó chạm upa thom chỉ là bữa thà trầm mà pro để bạch thoa về này thế mà là món hiện tại chứ à thà đang thay nhôm mình may mình vô tới đường cha kệ chỉ là ná nhôm của sạp ច្រើនមកហើយពីនេះពីនោះអីអាត្មាគ្រាន់តែចង់បន្ថែមអំពីការធ្វើបុណ្យប្រកបដោយបញ្ញាគឺយ៉ាងខ្ញុំធ្វើបុណ្យប្រកបដោយបញ្ញាត្រូវមើលរឿង5យ៉ាងណាពិនិត្យចេតនារបស់ខ្លួនជាលក្ខថាខ្លួនឲ្យដល់ចិត្តអីមើលអំពីវត្ថុតើការទុកទោសដល់គេទេមិនចេះតែឲ្យទេចិត្តល្អមែនប៉ុន្តែវត្ថុអញ្ញនាំឲ្យទុកទោសដល់គេឈ្មោះថាអញមិនឆ្លាតទេធ្វើបុណ្យយ៉ាងហ្នឹងមើលបុគ្គលទៀតបើអញឧបត្ថម្ភទៅអ្នកនឹងការទុកទោសការជាខ្លាការជាដំរីអញ្ចឹងតើគួរទេមើលអំពីតម្រូវការទៀតតើអ្វីដែលលោកត្រូវការបំផុតចាំបាច់បំផុតគាត់សាលាថ្មយជាដើមនោះចាំបាច់ទេបើលោករកទៅម្អងនៅវត្តបានផងអត់ទេហើយស្អីទៀតមើលអំពីប្រមាណការឲ្យបាយដល់មនុស្សទៅមើលមាត់ដែរបើមិនចេះបញ្ចុកទេអាយះមាត់អស់វាទៅជាគ្រោះថ្នាក់ទៅវិញអញ្ចឹងខ្ញុំអ្នកបរិស័ទបើគាត់ឆ្លៀសគាត់ទៅធ្វើអញ្ចឹងធ្វើបន់អញ្ចឹងធ្វើទៀនយ៉ាងមិនត្រូវខ្ញុំមើលការថ្វាយទៀនរបស់ខ្ញុំខ្ញុំថ្វាយទៀនខ្ញុំដែរគិតដល់រឿង5យ៉ាងហ្នឹងឯងថ្មអាស្រ័យឃើញខ្ញុំសួរអញ្ចឹងបានជានឹកឃើញបញ្យល់ហ្នឹងទៅវាមិនលំបាកអីក្នុងការយល់ទេណាជាការទឿនដល់ខ្ញុំនេះចម្រើនពរខ្ញុំអាថ្មនិយាយតែប៉ុណ្្នឹងទេនៅក្នុងពេលយប់ហ្នឹងអត់មាននិយាយទៀតទេបើសិនតែខ្ញុំមិនតន់គួយដេកទេខ្ញុំអាចខមមិនសាក់សួរបានហើយឡាយយប់ហើយណា